Pelihara ayam kampung, kandangnya bau. Ini malah jadi wangi, teman-teman. Apa rahasianya? Dan apakah seperti ini saja yang akan mau diterapkan? Kalian bisa tahu ini apa? Di dalam ini ada ukuran kandang sekitar 2 kali 2, teman-teman. Di dalam ada ayam kampung, usianya sekitar 1,5 bulan ataupun 1,5 bulan sampai 2 bulan. Berkisar 80 ataupun 90 ekor di dalam ini, teman-teman. Nah, di sini ada batang serai. Ini kunci utamanya, teman-teman. Bukannya malah bau, malah kandangnya jadi harum. Kotoran langsung mengering. Tempo 1 hari kotoran langsung mengering, teman-teman. Dan ini kita akan terapkan dan kalian bisa contoh nanti sendiri di tempat kalian bagaimana metodenya akan diterapkan. Apakah langsung diberikan seperti ini saja? Dan ini yang kalian dilihat di video ini saya cabut langsung dari gerombolan batang serai ya, teman-teman ya. Jadi tidak terlalu banyak. Kalian kalau misalnya tidak punya gerombolan batang serai seperti ini, bisa beli di pasar yang masih basah juga masih bisa. Langsung dicacah dan ditaburkan di kandangnya. Nah, seperti apa dia nanti coba kita lihat. Ini sekalian saya nanti akan memberikan makan sore ya, ataupun makan keduanya untuk hari ini, supaya bisa langsung kita praktekkan kepada teman-teman yang mau mencontohkan di rumah. Jadi buat sobat ternak yang baru stay di channel ini, silahkan subscribe, teman-teman, agar kalian tahu bagaimana proses perkembangan ataupun tumbuh kembang ayam ini menjadi lebih sehat. Tentu saja tidak terlalu lama ya, 2,5 bulan kita harapkan sudah panen. Beratnya mencapai bobot 1 kilo 2 on, ataupun pejantan nanti bisa 1 kilo 4 on. Dan ini masih usia belum sampai 2 bulan ya, teman-teman ya. Kondisinya udah seperti ini. Kalian bisa perhatikan sendiri, kondisinya sangat sehat walaupun di sini sering hujan. Artinya cuacanya sangat dingin, tetapi saya tidak khawatir karena ayam ini pasti akan sehat-sehat. Kalian bisa lihat sendiri dari jengger-jenggernya, dan bentuk matanya itu sangat tidak sayu ya. Artinya matanya itu segar, dan jenggernya bagi yang pejantan itu sudah terlihat merah sekali ya, teman-teman ya. Ini kalian karena tidak bisa merasakan, tetapi nanti kalian bisa praktekkan sendiri di rumah bagaimana metode batang serai ini jika dicacah. Ini jika dicacah, teman-teman, ataupun dipotong, tidak usah terlalu kecil. Nanti kita akan taburkan di dalam seperti apa, dan ini menjadi wangi, bukannya malah bau ya. Ini menjadi malah wangi kandangnya, teman-teman. Wangi serai-seraian itu sangat khas sekali. Jadi ayam yang ngorok ataupun ayam yang sering flu, matanya merah, ini tidak lagi, teman-teman. Karena apa? Kita menggunakan metode alami. Ini mudah sekali bahannya, langsung kita praktekkan. Nanti kita akan tabur pada saat kita memberikan makan. Ini masih ada tanah-tanahnya juga nggak apa-apa. Nah, itu sudah tercium ya, aroma wanginya itu sudah tercium. Ini nggak kebayang kalau dimasukkan ke kandang lagi bagaimana kondisinya, pasti sangat segar sekali bagi penciuman ayamnya, teman-teman. Jadi tidak usah dibeli-beli, teman-teman. Banyak sekali toko-toko online itu yang menawarkan untuk kandang itu kotoran tidak berbau, inilah apa segala macam. Nah, ini saja diterapkan kepada kalian, teman-teman. Bagian keringnya juga nggak apa-apa. Selain menimbulkan aroma yang sangat khas, tapi kotoran ayam itu jika bercampur dengan ini, kotorannya cepat mengering. Oke. Nah, sudah. Saya rasa sudah cukup seperti ini saja. Tidak usah terlalu halus, teman-teman. Dan ini hidung saya saja sudah sangat fresh sekali ya. Kita akan praktekkan langsung, kita taburkan di kandang seperti apa. Dan kondisi sekarang ini sekaligus saya akan memberikan makannya, supaya mereka keluar dan kalian juga bisa lihat nanti dengan jelas. Saya menggunakan satu tangan. Ini ada sudah campuran pakannya, pakan alternatif. Utamanya tidak menggunakan biaya apapun karena menggunakan dari batang pisang dan daun singkong. Begitu juga dengan daun pepaya, teman-teman, dicampur nanti pur 511, dedak ikan dan dedak padi.
itu tidak terlalu banyak, tetapi banyaknya itu sekitar 80% batang pisangnya teman-teman. Oke, langsung kita terapkan saja. Untuk video panjangnya nanti detail makanannya ini bisa kalian cek di video sebelum ini ya. Artinya kita sekarang ini fokus pada pemberian aroma terapi kepada ayamnya. Sekaligus juga kita nanti pada saat masuk kandang itu kandangnya tidak berbau teman-teman. Oke, saya sediakan kuasnya dulu. Kuas ini saya persiapkan untuk membersihkan tempat makannya agar tidak bercampur dengan makanan yang akan kita berikan. Oke, sekarang kita keluarkan. Oke, kalian lihat teman-teman. Wow, dikirain batang serai tadi makanan dia ya. Rupanya yang ada di ember ini mereka belum bisa lihat. Nah, ini membuat mereka segar. Dan kita ini suka kan aromanya. Nah, itu ada yang sudah mengetahui. Coba kita berikan makannya di kandang. Kita berikan dulu, nanti kita akan taburi. Oke. Nah, tuh. Kalian bisa cek sendiri ya. Bagaimana kesehatan ayam ini. Dan aroma kandangnya tidak berbau sama sekali. Oke, kita bersihkan dulu tempat makan di dalam. Habis itu kita kasih nanti makanannya. Nah, seperti ini. Ukuran kandang kita tidak terlalu besar teman-teman. Ukuran kandang kita itu berkisar 2 kali 2 meter saja. Ini tempat makannya. Kita harus bersihin ya, agar tidak bercampur dengan makan yang mau kita akan berikan. Nah, kalau sudah seperti ini, kita ambil ini ya, kita pindahin ke dalam. Aduh, sabar. Agak ribet ngeletakin embernya nih, takut mereka ketimpa. Oke, kita akan berikan. Terus kita berikan makanannya nanti. Kita akan letakin, taburin alas kandangnya tadi ya. Kalian bisa campur nanti alas kandangnya itu. Sebelumnya kalian pakai sekam padi itu boleh, atau pasir boleh. Itu alternatif dari kalian teman-teman. Tapi saya di sini di video kali ini lebih detailnya untuk merekomendasikan agar kandang itu tidak berbau. Oke, ini dia. Nah, tinggal tabur-taburin seperti ini aja. Bentar. Tuh. Dan ini aromanya sangat khas sekali ya. Aromanya khas sekali. Inilah yang nanti membuat ayam ini tidak akan sakit, baik itu tenggorokannya ataupun bagian-bagian matanya yang sering peternak-peternak alami itu ya, berair ataupun sering ngorok. Nah, ini tidak lagi teman-teman. Kalau sudah menggunakan ini tidak akan ada lagi keluhan-keluhan yang seperti itu. Nah, ini aromanya sangat bagus sekali teman-teman. Saya juga fresh mencium aroma cacahan dari batang serai ini. Nah, multifungsi sekali dan ini membuat tumbuh kembang ayam itu menjadi lebih sehat. Kenapa teman-teman? Kalau ayam ini sudah sehat, tentunya kita ingin memproduksi dagingnya agar lebih cepat. Cenderungnya kalau misalnya peternak-peternak itu yang apalagi yang tidak profesional ya, artinya hanya pelihara-pelihara yang kampung seperti itu saja, mereka tidak tahu bagaimana metode panen cepat itu, mereka bisa memakan waktu nanti 5 bulan teman-teman. Tapi kalau kita menggunakan metode yang tepat, maka hasil maksimalnya itu 1,2 kg itu bisa dicapai dalam waktu 2,5 bulan. 2,5 bulan, paling lama itu 3 bulan teman-teman. Nah, kalian juga bisa lihat sendiri tadi, perhatikan ada juga tadi yang memakan bagian-bagian ininya oleh ayam, dan ini baik sekali jika mereka konsumsi. Artinya ini adalah daya kekebalan tubuh juga bagi mereka. Selain aroma dari terapi yang bisa mereka hirup dari batang serai ini, jikalau mereka makan batang-batang mudanya ini bagus sekali teman-teman.
daya tahan tubuh mereka menjadi lebih meningkat. Walaupun di peternakan saya ini saya menggunakan jamu juga ya, jamu untuk racikan pakannya agar ayam ini tumbuh sehat. Itu ada juga jamunya, kalian bisa cek di video-video sebelum ini teman-teman. Nah, ini aromanya sangat fresh sekali ya. Sangat fresh sekali. Saya juga di dalam tidak merasakan bau sedikit apapun ya. Tidak berbau sama sekali. Malahan harum kandangnya. Oke teman-teman, ini nanti untuk yang kandang satu lagi. Itu. Ini tadi usianya 1 bulan, sekitar 1 bulan 3 minggu ya. Kalau ini 1 bulan. Nah, kita fokus tadi kepada kandang yang itu aja. Jadi kalian sudah bisa langsung terapkan nanti bagaimana metode ini bisa berhasil ataupun bisa kalian pergunakan di tempat kalian. Jelas tidak berbau. Malahan kandangnya jadi harum. Nah, seperti ini yang bisa kita terapkan. Seperti ini ilmu yang kita bisa bagikan kepada teman-teman. Jangan lupa dukung channel ini karena video-video unggulan seperti pengalaman pribadi yang saya alami, saya akan bagikan kepada teman-teman yang peternak ayam kampung agar kita bisa tahu dan terhindar dari penyakit-penyakit yang diderita kebanyakan dari peternak-peternak ayam kampung teman-teman. Oke, salam sukses sobat ternak. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan bagikan videonya. Terima kasih.